musica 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 Dio che fame non lo so io ho trovato, mi ho perso un calzino che fame ho trovato una ciabatta, ma tu perdi sempre qualcosa non è possibile, tu me li nascondi sei tu che mi... aspetta eh però sono belle piazzatine no vabbè stanno in forma, eh Maurizio Costanzo Magalli ma è tutto unto per terra il calcio saponato non l'hai mai fatto da piccolo che tocchi tutti i culi quando ci giochi perché fai le squadre femmine contro maschi e poi tocchi tutto no saponato ho pure un'infanzia triste, non l'ho mai giocato no mazzo, il calcio saponato che metti le mani comunque, oh quasi gol ma ma è proprio fomentato anche il commentatore comunque beh si, diciamo è abbastanza eccitato ma sono tutte tipo ma non puoi non stare dritto gli ha dato un calcio in faccia quella cioè è impossibile essere in piedi a sto gioco veramente, io l'ho provato è impossibile quindi le capisco quasi si però mamma mia questa che bocce che c'ha il pallone sembra un funghetto, no? boh ammazzata in facciata e si è ciclato, è ciclato è compiaciuto ma ci fa il dribbling attenzione, busta è questa segna, eh tira toccata fallo di mano oh oh io ho visto un fallo di mano si si, sistemati le vabbè è basso ti ecciti troppo sazzo non dormi è clementino questo oddio è vero è clementino calcola calcola mai sa che sta cosa ti eccita più delle donne di prima sazzo a mo che capisci guarda hai capito? ho capito ahahah ne voglio uno che figata è ho fatto dei cartoni è triste però sti cazzi ma sai quanto costa quel volante con quella cosa lì lo volevo comprare costa 250 euro oh oh il fumo manca il fumo che roba andiamo a lavorare questo è meglio dei culi per me ah ma infatti eh oh guarda che bei campi che devi coltivare ma quanta figa sta cosa lo voglio anch'io clementino insegnavi questo mi era il trattore di cartone ti prego e via di meditrebbia adesso mamma mia che bellezza bello il volantino così si c'hai anche il pomellino per poter girare meglio ci sta senti ma che faccio cambio te stai un po' eccitato levo io sto guardando che non è in grado di abbassare la mititrebbia questo ragazzo proprio che non ha mai lavorato nei campi cioè c'ha un trattore di cartone volete che puoi prendere però il fumo è il tocco di classe oh pubblicità G e Joe fai del show ma c'aveva delle tette enorme ma c'hanno una testa enorme loro guarda che pupazzi strani no no io parlavo del personaggio ma mamma mia che frutti di Juamo di Juamo attualmente mi I'm Bison mi i me Bison păm quante pezzotto blanca tipo grazie con questo pelo sul petto Eh, vino, Brian Kissy, Pain of Wonderful Days Bukage Eh? Mamma al già Ho letto succo de mammella E c'è Da facche Perché ho vomitato un uccellino? Ah, però saluta Almeno è educata Sbratta uccelli ma li saluta Ciao Credo di essere abbastanza Oh Dove è volato l'uccello? Sulla passerina Cos'è sta roba? Non lo so capendo, veramente Sono basito Succedono troppe cose no sense insieme Prona Un pesce con un mantello e una corona Continua a non comprendere Una dentiera? Ah ecco, la signora Bukage Ha pure la signora a Bukacamo Ah, ok C'è un gatto, guarda C'è un gatto in mano Quanti acidi vendono in Giappone? Non lo so, gliel'ho lanciato Il mio culo L'ha detto, giuro Perché? Boh Eh beh, un'altra schizzatina Dai, che gna Dai Ma questo dovrebbe Eh, latte di Mammella Oh no, questi Questi no Io ho sempre invidiato le loro movenze No, io li odio Sto per cambiare pure se ne ho pubblicitato Lo dico No, ti prego, lasciameli No, no, no Guarda quanto sono fighi Guardali No, li odio Se li vedo da vicino Levo Movimento pelvico Ah, basso No Perché? Era bellissimo Li odio Adesso io lo chiedo a te Eh? Oh, gli ha toccato una sisola Non potrei andare avanti un minuto senza te Senza dirti che senza te non sono niente Eh, meno male Posso assicurarti che sei qualcosa, amico mio Sei brutto Sei brutto Eh Ma questo è Roma? Sì, sì È Ponte Milbio Trmsc Eh La ragazza lo sta guardando come dire Ma non capisco che dice, però, mai Perché? Perché mi Fa quasi schifo Ah, boh A sognare C'è un povero uccello Che bella immagine, però Guardalo che vola via l'ucello Dai, è una bella scena Sì, no, bellissima Se non fosse che adesso del video È totale merda, tipo Tre metri sotto terra Ti metterei a te Oh mio Dio Ma è stonatissimo Voi non lo potete vedere Ma io ho le mani in fronte L'amore è una macchia che non se ne va Dash Perché? Sì, ma la bandibola gli parte E sta smascellando Questo è strafato La cifra Sta imbruttito Oh, ecco me che sto a cantar Io Eh Oh Ma una rima falla Che sta di pure lei Perché sei sorda, zia Vedo l'ora C'è qualcosa che mi chiama No, pure a te Tre metri sotto terra Mamma mia Qualcuno gli dia una spinta Lo faccia cadere Oh, te do le Asian Guarda, t'ho trovato quella No, non so È Corea Sì, vabbè, sempre Asian Mi piace più quella sulla sinistra Quella sulla destra sembra un alieno A me quella a destra Nassi cazzi Se fanno tutto E Da fuck Quella è una pompa Ah, vedi Te sta a spiegare in Corea Come fanno le pompe Guarda Ah Devono confiare il palloncino Però è un po' ambigua sta cosa Ma rivenente Perché c'è una banana a schermo Ma tu infatti Banana È il simbolo del programma Ah, non è felice la di pompare Pa, pa, pa Ah, gli dice Deve te fa pa, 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 pa Oh Oh, questa c'ha tecnica, eh Questa c'ha tecnica vera Questa è un po' Quattro bastoni L'altra c'ha tecnica L'altra hai scelto bene Sansa, bravo Eh, ti ho detto C'ho l'occhio lungo Vabbè, ma era in latte Era ovvio Non volevo quella fetish Questa ha paura Che poi tocca a lei Guarda come pompa Per conto questa Gli gonfia pure Non lo so A mongolfiera Ma Ah, finito Hanno gonfiato il palloncino Finito il divertimento Ah, lo devo non scoppia Non scoppia Lei c'ha una paura Vediamo chi scoppia Eh, però ho vinto Sansa Ho vinto Eh, mi dispiace Mi ritiro sconfitto Eh, quella pompa va bene Ma la mia schioppa Proprio alla fine Ti dà una schioppettata Guarda che Oh, questa qua però Boh Ah, questo è tipo Il best of programma Fanno solo sta cosa loro L'immagino proprio Dopo striscia la notizia E stasera Ah, scoppiamo i palloncini Con i culi Oh, però ti giuro Io me lo guarderei Tutte le sere Boh Vabbè Ok E mo Ancora Ancora No, basta Dategli una spinta Buttatelo giù Ti prego Fa me senti che dice Eh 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 Non male L'amore è una catena Che non si spezza Ma Non si spezza Ma Vabbè Ti giuro Guarda come smascella Ti fa sembrare Che si gratterà il naso Con le tigre Cioè Con i denti di sotto Eh Oh yeah Voglio cantare Voglio cantare Ho sentito lamenti Meno Meno Violenti In una macelleria Sognare con te Sai perché Io ti voglio bene Ma cantare non è per te Lasciali a questi cantanti professionisti Per favore Eh c'ha ragione Ti ha dato il fiore Guarda che tenero È con me Io direi che possiamo aiutarli Facendoli volare Oh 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 Azzuzzi Te lo toglie Guarda che roba Che ti va tutto ondulato Basta Basta Mi sono offeso Per Roma E vi scrivete al più Al secondo canale Pulitevi i piedi Perché fa bene Mettete poi il tutto Sulla pizza E cucinate La buona appetito a tutti Iscrivetevi pure a Facebook E su Twitch Mangiate bene E bella raga Alla prossima Buon appetito Ciao Perciò di aver avuto Un vomittino